Lakhain ko ratrok duar baguri constituency Daythol police station ke parlo rongsali daibor terang arong APHLC arat charia song atumpen thang nipai hiniani APHLC atumpen puthot daibor terang arong along all party hills leader conference mate APHLC atumpen kangdangamai kangnipon bangso amai long jonaram terang pensi mai charipon anparta bangso APHLC kangdangamai kangnipon along livi hansi pensi mai ke pha alam the thanpon aluhiaman pen kachetongdun Mondor Singh Ingti, Mai Phuduar Baguri APHLC, Robinson Singnar, Jacob Togbi, Raju Terang, Daibor Terang Arong, GB Khoi Terang Lapen, Penangan Kethegiding Atum Chitongdun. Anparta, Daibor Terang Arong, GB Khoi Terang Ahin Pen, Horbong Pen, Arnamapan Ahai, Sitame, APHLC Asongapan, Hirjume Hangpi Pontu. Lapen APHLC 6 Schedule Sitame Am Suse Ingtang Pontu Pupusi, Than Pachinipon. Lapen non ke bang jikili kahut ke APHLC Asongalong si, Jerap Chitodun Pupusi, Daibor Terang Arong, Aradatum, Ningjepon. Lason si labangso APHLC Kangdangamai Ing Samjin Pen, Pachun Pondonglo. Daihori Pen Amo Singti, PK News. HPHLC Ahin Kesaurap Prap Nang Asimi and Ponten Cardona to Panaki. Kawani lo kamu do, kami ni hinten, lamte, jumisen bangkit aja, pontek the, dewa kis kami ni ke, nan cuma lo, yani cum, hidup mesti kisu malam tesi asal bagi kita ko ini han. Resino Lapenang liko, lapenang li kopiar pusi, IPHLC long klembo ma than pachini gim. Oh, curul lo. Nilimen ke yuk togbi lapen nili Daythor nili hem ke ningarong piglo pini dak rong sali daibor terang rong duar baguri APHLC kangdanga mei nili tumapan tuthot nang ke hang pen nili tum apan misena dim aklong nang chak lapen ongdung armu nili tum kachitong long pen 6 dulalam lapen nili tum Duar baguri APHLC kangdang amai ke dulong apot gang dula sahab la penda kacitongan kaduka bitum hanta nili akiru kilo Tangte nalitum lapus aprang ta ladak daibor terang arong along nalitum nang humri bom IPHLC asong pen. Nili tum nang humri rip ke pun sitami nang humri sitami halasu ke nili tum Si nang limen lapen nang lear pu ke klembo ma pu ke than dapat. Nilimen Mondor Singh Ingti, tapi nili duar bagoi long APHLC a presiden. Tangte pini amei aputak itethini than pachini mara. Ini ame putak lain lo, mana dak rong sari, rong plia gang berat tu malang tu nang litum cengwai sal pensi, nili tu pandia kan nang kilo, je nili tum tetame Kedam tang ESDC, Kongres, laten BJP along. Ninji te pen felang litum bhut jog don bom lo, jog don bom lo, pai don bom lo. Bom te tame alang litum ke the don long te bang te la non ke cari bom, arat cari asong to bang. Kedam tang ESDC lapen Kongres, atum penta anto sehing no muchot pulang litum ke the don long pen yok telang litum ning duk CPC nilum APHLC along ke claim kita jarang litum non adinakai digital adinakai posalang litum new tolong kita met long bom lo lapen nilitum APHLC tu atau kanu long ke claim kita rada tum nang ci todun nang tek don long ningkang sampe selang litum panang pasi ini litum atso ane long kita me alang litum kipadu ponje pan titik sidang pen litum panang pai lo Rong bin langsun athoy asanchom lang kijun kasiksa. Pirthi munida tum lapen angsong kangjarabo lapen arum ki klima pido an tum sitame kerenga phan ke lang kenangsot. Lang jong si avete bengwe. Kedam tang aning kana porpen labangso asanchom along ningkreng apor isek jang mia chiklo lapen phaikuni achiklo anke kaita
kijuna lang aphan hempen kahilo kilometer isi suse arlokan lang roiso lang kili long chora lang kachosok dampen si kijuna lang longji bonta peri chinglu chingthi lapen phule kasukang thia phan anke labang so alang teng ke ter thektik alang along aniwang ta sai jogje pen lang ke ter pen si chinglu chingthi ponang koklo laso kisung pen komentu si jokpon pone lake mo apor kemenang le jima pusi chonghong chupaning ding ponang koklo kedam tang aningkan JJM scheme pen adimaklong nang humri ponlo bonta pini ani anta lang nang kili japhan birta avila chuki hola pen Philip Tiso TK News